have the honor to present to our compatriots in America Mr. Avedis Aharonyan, ancient President of the Armenian Parliament, President of the Armenian delegation in Paris. Mr. Aharonyan has served his country for 40 long years. Սիրելի հայրենակարօտ հայրենակիցներ, այս նոր տարու հանդիսաւոր ժամին վերյուշենք մեր հայրենիքը, որ այսօր, հակառակ իր անցեալ փայլուն խաղաղութեան, դարձած է անապատ ու խոպան թուրքերի ձեռքին։ Չմոռանանք մեր պայքարները, որ մղեցին մեզ դաշնակիցների կողքին մեր ազատութեան եւ մեր անկախութեան համար, չմոռանանք այն ողբերգութիւնը, որ նրան հետեւեց։ Թողնենք ազգերին վերյուշել շարունակ մեր դատը, որոնց խղճմտանքի առջեւ նա կանգնած է որպէս կոթող։ Թող Ամերիկան յիշի շարունակ ազնիւ եւ մեծ Ամերիկան, որ իր նախագահներից մէկը մեր պետութեան սահմանները արել, կատարեց, եւ մենք յիշենք, որ մենք ենք, որ պէտք է մեր պետութիւնը եւ մեր երկիրը ազատագրենք մեր ճիգերով եւ մեր կամքով։ Այս է իմ նոր տարուայ ցանկութիւնը եւ իղձը։